chechak hai. Nanglitum lake humri dam ahut hedi. Lasi Karbi arat atum pen nanglitum aphan kedeng pen nanglitum kethek long koson laso aputhak ke? Nelitum ning arongpik hangjang. Lasi nangli labangso alam karju ke ning arong-olo. Nelitum tarik 28 pensi nelitum labangso asai pangcheng ponlo. Pini an ke ni throksi kechoklo. Lasi nelitum atumi an ke nelitum homosti 23 patang longlo. Lapen non homosti, no, adap Singhason tanglo, non dak ke Dhansiri lo ho, lapen det Lumbajong abang atum angdung tipo. Lasi nelitum kedam bom ahut a constituency tin Karbi arat atum, inglong arat atum do-an nelitum aphan nangke welcome nangke nangtum social media hoi lang theklongpo. Nelitum ning arongpik, lapusonsi Karbi mate inglong akhei atum amek pranglo. Non kevangji MP election abang ke Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, J I Kathar aphansi pehai vekpo pusi anuttin arat atum ta, sarpi sarpo atum ta lamchak nangchipidun. Halabangso lamchak thu ke labang ke ador kesonai alamchak lo pusi nelitum kroidamlo. Lapen nelitum labangso asai abang ke itum kopi aphansi deng nangkok ma, klem nangkok ma ke nelitum kedamtang ahut ta social media chethan-olo. Karbi Anglong ke lake vir tanglo. Lasi labangso Karbi Anglong komatlo kepejokpo? Lake J I Kathar anchot. Lapen APHLC party anchot. Labangso alam rat aphan kachini atum aphan ako puthot amek kepeprangdam asai si nelitum klemlo. Lapen nelitum la dambom ahut kethedung a-message abang ke lahelo. Non March achiklo tarik 20 APHLC pen mega rally bidi. Halabangso a-rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Hemprek kenangji pu a-Karbi akhei an, inglong akhei an ke halabangso a-rally along kevangveji aphansi. Athema itum Hemprek kelongle pen ajok itum adet longri kejok van kali. Sixth Schedule kangtangte pen ajok itum adet longri kejok van kali. Lasi halabangso arni itum angthek kechepaklangji aphan, itum ning isivet akam keklemji aphan, labangso a-rally along kephan itum pedolo. Lapen nelitum non kevangji March tarik 20 abang ke, halaso arni amatsi Karbi Anglong arat atum ke mane J I Kathar hai-etlo pu halabangso angthek theklongpo. Lalo. Lapen isi alam abang ke ako neli ningje ingtunglang. Nelitum ning karongnei alam abang ke lahelo. Social media along pen rat atum kachini pen ajok nelitum kedamdim anta osar. Itum ke nanglitum social media along lam kaningje pen amatsi itum ke bus, gari lahai chethi laplo pusi West Karbi Anglong arat ta lamchak nangchipidun. Lasonsi ekdom sarpimar atum anta aning arong nangchipidun. Lasi nelitum than thuli thotlo, la BJP atum a-ot abang hedi meme det de. Labang itum, lake itum chomat longlo. Athema nelitum non tarik 20 ke APHLC pen mega rally biji pulo, Hemprek a-rally biji pulo, la RSS Bongo Sena la BJP atum abang ke halaso arni sarpimar atum aphan kepangrum amei biliji. La Orunodoi amen pen he. Orunodoi scheme nangronji, Orunodoi tangka nangronji pu labangso arni sarpimar atum kepangrum amei abang atum biliji. La itum party aphan nangkehangdunji aphan. Lasi sarpimar atum do-an mate nimarli atum do-an ta, pe phurun do-an ta nangtum matha nangji, Orunodoi mate Hemprek si kethelang. Lapen ke la self help group atum aphan, la 10,000 keron pen chenglo, ason ason facility thengpi ron keron pen chenglo, longle kepa-ot pen chenglo, danli latum ke halaso arni nangkehangdunji aphan. Lasi la thengpi arong kepa-ot, lapen longle lapu kepa-ot chot mate lake Hemprek si kethelang. Lapen 10,000 atangka mate Hemprek si kethelang. Lasi Hemprek apharman nimarli atum do-an aphan ta through social media hoi pen itum chiningrilo, nanglitum aso aso apharman vanglap nangji pusi itum chiningri. Halaso jongsi lason BJP atum asai nangklem pulote nanglitum nangpamanghulo pusi itum than tekanglo. Lasi non tame nangtum channel hoi pen itum thanlo, Karbi Anglong arat aphan la Orunodoi atangka, PMAY-G ahem pen ke la job card amen pen ke manghudun non pusi itum than kachinipon. Silam arjing tuk lang, la nanglitum akili hai. Nelitum akani ke 110% ke haiji pusi nelitum ning chethe pame. Lake over confident pu matha nangne de. Lake nelitum internal survey pen ateng. Non mane nelitum chelong ateng pu lake haivekpo pusi nelitum mathalo. Athema J I Kathar aphan ke rat det ta kachini abang avelo. Alangli inut apun achak kechoklim a-leader, lapen alangli ke kethekser a-leader pu rat atum chini pamelo. Athema kedamtang un ahut rat atum ta chinilo non ke, itum asongja kangvai un ahut alamchak nangkechipi ansi rat atum abang ke arjot titi. Hala lamchak nangkechipi abang a-character lapen a-capability abang rat atum lang titi. Pamon munthi krang titi. Tar mane haidetlo pulote labangso leader klem unji ma klem un-e ma, halabangso capacity, labangso capability abang ke rat atum lang mande kedamtang arni ke. Laso pen ajoksi kedamtang Horen Sing Bey aphan tame ilitum rat atum pehailo, Kepehaidet pen netum rat atum kepehai ke Hemprek pehangdun nang pusi netum chotoidun ke. Seta alangli ke haidet pen la Hemprek abang aphi alam lo, hala radio si hangdun rong. Lapen ke kopi min dolang hoi seta, train si pasang nangji pu hangdun rong. Ante Karbi Anglong arat, NC arat ke lake train pehangdun nang lapen radio hangdun non pu lake toi kali ke. Pi apotlo itum lapuson nangchiplang ke. Lamchak nangchipilo, seta lamchak nangchipi abang klem un ma klem un-e ma itum ding kali ke. Lasi non adihu ke rat achi nangji, J.I. Kathar ke inut IAS retire tang abang, DC keklem tang abang, lapen ke alang ACS ta keklem tang abang. Lasonthotsi alangli ke la chot ta kali, arat aphan kachinghon abangphu pina. Arat aphan kachinghon abangphu pulo tangte arat aning ketok akam keklem pivek pu di. Lasi ilitum chini nangji, la aman apengki richo aricho jongsi nangthe nangdinglo pulo tangte arat aso atum keduk kesung chechak nangpo. Seta arat aphan kanghon aricho jongsi nangthe nangdinglo pulote arat aso atum aning arong pen rengdok rengni pen dolong. Pini BJP atum ke la rat pen aman kelongji aphansi atum kiri ke di. Lasi la kadokave mahatam senang. Alanglitum bhari bhari ador keso agari chenampo, rong arlo chok meeting dodampo. Arong arat atum ke ahem ta ave, an ta chom ave. Alanglitum an kechom ave arat atum, alanglitum aphan kardom halo, alanglitum ke aning cheparong. Sa J.I. Kathar ke lapu kali. Alangli kedamtang arni ta alangli ningjelo. Neli ta hem chepatangji pu ta chepatang un pusi alangli pulo. Ahok, pini J.I. Kathar akehai hem tangte kedak. Lapen gari ador keso ta nangji pute un neli ta. Pension atangka pen ta. Seta pini alangli gari ave ke. Henodaklo ke alangli gari ta. Pi apotlo. Alangli atangka do-an ke rat aphan chipilaplo. Alangli sonsi pulo. Ne rong arlo luchok pen gari ador keso pen luchok pen rat atum nephan nangpardom riji ne lason ning anghe. Ne lake jinsopik pusi alangli pulo. Lasi lapuson a-culture abang ke alangli pavedetsi rat aphan kanghon a-culture abangsi pathepo pusi alangli lamchak si pilo. Lahelo, tapi alangli haidetlote Hemprek vanvekpo. Pelongvekpo, within 5 years angbong pusi alangli lamchak chipilo ke. Sixth Schedule rong ateng alangli kam klemvekpo pusi pulo ke. Lapen ke Karbi Anglong arlo riso ejang do-an aphan akejoi pen sakuri pilappo pulo ke. Contract tame apor atengsi bill pilappo pusi alangli lamchak chipilo ke. Hala halo itum ke nangji ke. Kali ma lang di. Karbi Anglong arat ke lasi nangji. Nangtum ahin pen. Arju nangji sulu tar tumi. BJP atum pen candidate pangdaklo lake itum chinilo. Nangli nang-arjulo melo, tame labangso alam abang neli thanthedet tame rat ke lake chinidang. Sitame neli thandetpo. Nelitum nangdhu Amarsing Tisso akehai aphan BJP pen kepangdak abang ke itum ning arongpik. Ning arongpik alamthe ke lahelo. Alangli ke ajat pen sitame kerem abang ke lake par-iprat po. Kepar-ilo keparkup do lapu angton lake. Pini iponglok bo lake nang. Kalang. Athema alangli ke putot bolam ke ilo. Alangli ke la four lane alam ki pen jut-elang lake. Tapi la longle apatta keron re pen hadi rat atum aning oilap lake. Alangli non la parliamentary election ke lake itum aphan, hem haidetlo pote kehai abangphu ke lake Hemprek si hang nai abang ke di. Alangli ke ningkan 10 lo EM keman. Ningkan 10 EM mandet pen alangli homosti Singhason ke chelangle pin. School ave, tovar ave, melang ave, pidamde 90% a-Karbi atum, alangli homosti along ta 90% a-Karbi atum ke mat plaster mate la inghan kevir ahem si dun nanglang. Tangte amethang homosti ningkon alangli kelang thekthe, alangli homosti ningkon tovar mesen pi thekthe le, alangli Hemprek vanpi thekji ma. La kejoike akam, patta keron akam kejoike akam, la ningkon pi thekthe le, alangli Hemprek vanpi thekji ma. Kedamtang arni alangli ningjelo, alangli hailo pulo tangte, alangli kehai arni pen masi alang hailo pulo tangte pine, Hemprek aphan Article 244A aphan alangli chesongphit pu alangli lam ningjelo. Seta ako alangli ningje thulang, alangli non thu ke aphrang kehai apar ta nonsi hai muchoji pusi alangli lam ningje. Sitame lake alangli ta rat ta chinilo lake, pen alangli methang aning chethe abang lahelo. Non kevang thuji election ahut ta alangli rigging klemlongji mene pusi aning chethe. Poisa pen namlongji mene pusi aning chethe. Box larlongji mene pusi aning chethe. Lapen proxy vote marilongji mene pusi aning chethe. Seta nonke APHLC atum lule ke. Non reselo chinilo latum konatsi proxy vote kemari ma. Konatsi box kepatu ma, kosonsi box kelar ma, kosonsi atum manipulate kuri ma la EVM ta. Lahei nelitum chini pamelo. Returning officer atum abang rat aphan kachinghon dole, itum nangthanlaplo. Lasi non thu ke nelitum ta nepchekpo, lake pi phobat bo nelitum ta. Lahelo. Lapen alangli ke, koson bui ho. Non labangso a-ticket longlok pen alangli kamatha sungpiklo pusi nelitum birta lo. Ahokpet jongsi BJP atum khei longri aphan kematha, Karbi akhei aphan kematha pulote BJP along thekser thekser abang ticket kehangdun dole. Longsing Teron akehai. Alangli ke thekser abang ke. Alangliphan pipe ke di. Lapen Longki Phangcho ta inut IAS ke. Alangliphan pipe ke di. Pi apotlo alangliphan pirong ke. Karbi akhei pachenek nang, Karbi Anglong pajordet nang, pusi alangli ticket pipe. Lasi rat ke chinilo lake nonke. Lasi non adihu ke, J. J I Kathar helo best a leader lo, J I Kathar helo Karbi Anglong pen Dima Hasao ke.